Pero inmediatamente después de la tribulación de esos días, el sol se oscurecerá, la luna no dará su luz, las estrellas caerán del cielo y las potencias de los cielos serán sacudidas. O sea que Yeshua va a venir aproximadamente como a las 6 de la tarde. Yo sé la hora, el mes, pero no sé el año. Va a venir como a las 6 de la tarde porque es cuando la luna no da su resplandor. Comienza un nuevo día y comienza un nuevo mes, porque cuando la luna no da su resplandor es lo que se llama Rosh Jodés. ¿Cuándo sabemos que comienza un año, un nuevo mes? Cuando la luna se esconde y no da su resplandor. Ya tenemos entonces, ¿a qué hora más o menos estará llegando el Señor? Por ahí a las 6 o 7 de la tarde, hora de Israel. Entonces aparecerá en el cielo la señal del Hijo del Hombre. Vamos a ver en qué mes. Entonces todas las tribus de la tierra harán duelo y verán al Hijo del Hombre que viene sobre las nubes del cielo con poder y gran gloria, y enviará a sus ángeles con una gran trompeta, dice aquí esta versión, me gusta, y reunirán a sus escogidos de los 4 vientos, desde un extremo del cielo hasta el otro. Ya la pillé, ya sé cuál mes es. Rosh Hashanah, 7º mes, Yom Teruah, fiesta de las trompetas. ¿Cuántos aplauden al Señor? Amén. ¿De qué estamos hablando? ¿De qué estamos hablando nosotros? De las trompetas. Estamos hablando del chofar. Este chofar proféticamente fue sacado de un animal vivo que fue inmolado, dio su vida y se sacó este cuerno. Entonces, cuando este cuerno se suena, el sonido es espiritual, porque detrás de este sonido hay un animal que dio su vida, que fue inmolado. Dice la tradición judía y dice la Biblia, la Torah oral y la Torah escrita, que cuando Abraham fue a sacrificar a Isaac y le iba a meter la puñalada, lo iba a sacrificar, de pronto miró hacia atrás y escuchó entre los matorrales a un carnero que estaba enredado por los chofares, por los cuernos entre los matorrales. Entonces lo tomó y lo sacrificó en lugar de su hijo Isaac. Cuando Yeshua vino, dijo estas palabras: Abraham me vio cuando fue a sacrificar a Isaac y se regocijó de que yo iba a venir. Entonces, ¿qué fue lo que hizo el carnero? Tomó la vida de Isaac y fue inmolado por Isaac. ¿Qué fue lo que hizo Yeshua? Tomó la vida de Israel, tomó la vida de toda la humanidad y fue inmolado por todos nosotros. Entonces, cuando se suena el chofar, estamos recordando que detrás de este cuerno hay un sacrificio. Por eso el chofar, cuando se suena, le hacemos recordar al Padre el sacrificio de Machía, y Él viene en nuestra ayuda por los méritos de Yeshua, por la sangre que Él derramó. El Padre
viene en nuestro auxilio, no porque nosotros tengamos los méritos, sino por los méritos de Machía, el Padre nos viene a prestar ayuda. Número 2, cuando sonamos el shofar, le hacemos recordar a Satán que él está vencido, que él está derrotado. Amén. El sonido del shofar, el shofar tiene un olor inmundo. Cuando sonamos el shofar, le hacemos recordar al diablo que aunque nuestros pecados fueron inmundos y nosotros olíamos a muerte, nosotros ahora estamos lavados y purificados por la sangre de nuestro Mesías, Yeshua. Amén. Entonces, el sonido del shofar tiene una connotación profética. ¿Cuántos aplauden al Señor? Ahora, ayer les estuve hablando que el shofar tiene 3 letras que en su morfología nos dan varios significados proféticos. Diga la Shin, la P y la Res. Nosotros estuvimos hablando en el estudio. Cuando usted esté en la casa, usted va a mirar que la letra Shin es la letra, la tríada, la letra de que mueve todos los poderes. Mueve al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, la Shin. Por eso es la letra con que se escribe el Shaddai. Es la letra del diente, de la fuerza. Es la letra que tiene fuerza, que tiene agarre. Y Shekinah, con esa misma letra se escribe Shekinah, que es la nube de Elohim. Con esa misma letra se escribe Shema, oír la voz de arriba. Se escribe Shalom, que quiere decir, diga, paz, prosperidad, abundancia, alegría, gozo, bendición, salud. Cuando usted le dice a un hermano Shalom, usted le está mandando todas las bendiciones, que tenga salud, que tenga dinero, que tenga prosperidad, que tenga abundancia, que tenga bendición, que tenga paz. Es la misma letra con que se escribe Shemayim, que quiere decir los cielos. Entonces, cuando nosotros sonamos el shofar, el que lo suena, porque un brujo lo puede sonar. El que lo suena, sabiendo lo que significa, va a mover poderes, va a mover el mundo espiritual. El que lo suena sabiendo lo que significa. Porque llega por ahí cualquier baboso, llega y un día encuentra el cuerno y hacen y lo suena. Eso no quiere decir que se le van a abrir los cielos, que va a llegar la Shekinah, ¿no? Como aquellos que se ponen a estudiar letras hebreas y el corazón lo tienen bien sucio y piensan que tirando letras es como tocar un timbre en el cielo y que se le van a abrir todos los poderes. No, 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 no. El mundo espiritual se mueve cuando la fe está ligada a un corazón limpio. Y cuando ese corazón limpio está ligado a una mente que tiene entendimiento y tiene conocimiento de la palabra y sabe lo que está haciendo. Entonces, cuando sonamos el shofar, diga, estamos activando al Todopoderoso. Estamos activando la nube de Yahweh. Estamos abriendo la dimensión de Shalom. Y estamos abriendo los cielos proféticamente. ¿Cuántos aplauden el nombre del Señor? Ahora, la letra P, diga conmigo, el poder de la palabra. El poder de la palabra. Cuando se suena el shofar,
es cuando el Señor va a ejecutar algo proféticamente. Siempre que se suena el shofar es porque el Señor va a abrir proféticamente y va a iniciar algo proféticamente. O va a materializar algo proféticamente. Usted va a encontrar que la letra Pet significa el poder de la palabra. Eso ya lo explicamos ayer, amén. Hablemos ahora de la letra Res. Diga conmigo, la letra Res. Coloque ahí, por favor, secretario, muévase. La letra Res significa cabeza, significa comienzo, significa espíritu, porque es la letra divina. Por eso yo me llamo Raúl. Raúl, Rafael, Ra, sanador, Ul, grande. Hay una palabra hebrea que quiere decir Rafael, el Señor es tu sanador. Y Raful o Rahul quiere decir el médico grande o el guerrero grande. La palabra res, latinizada, que quiere decir la R, significa, con ella se escriben lo que se llama ros, cabeza, inicio de algo. Por eso cuando Yeshua viene a comenzar su reinado mesiánico, a comenzar su reino acá en la tierra, ¿qué es lo que se oye? El shofar. Dice la palabra que vienen las nubes y se oye el sonido de ¿qué? ¿Aló? Y entonces Satanás se pone nervioso. Hay un terremoto grande, dice la palabra del Señor. El monte de los olivos se parte en dos. Las naciones que vinieron a pelear contra Israel se trastornan. La bestia es apresada, el falso profeta son echados en el lago de fuego. Y viene Machía a establecer su Jodés, comienzo de un nuevo milenio, comienzo de un nuevo mundo. Amén. Ros, diga conmigo, cabeza, cabeza. Rúa quiere decir espíritu. Cuando usted suena el shofar, el Espíritu Santo se mueve, tiene fuerza. Rohashana, diga conmigo, un nuevo comienzo. Entonces por eso usted ve que cuando Yeshua viene, una de las cosas que se oye primero es el sonido del shofar. ¿Cuántos alaban el nombre del Señor?